Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хавхалантарас тӗллевпе чӑваш эстрада артисчӗсем тӗрлӗ ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Трактор тӑвакансен культура керменӗнче «Янратӑр юрӑ чӗрере» ятпа иртет. Ӑна халӑх юррисене шӑрантаракан Алена Силпи Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркелет. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле чӑваш эстрада артисчӗсем Раҫҫей салтакӗсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклес тӗллевпе кӑҫал виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Унччен маларах вӗсем Етӗрнере, Оренбургра иртнӗ, хальхинче Шупашкарта. Ҫак концерт хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче ҫамрӑксемшӗн, пирӗн халӑхшӑн, Чӑваш наци конгресӗн пайташӗсемшӗн питӗ кирлӗ япала. Ҫак концертра ӗҫлесе илнӗ укҫисене эпир ҫак батальон Атӑл валли суйласа илетпӗр. Укҫа мар ӗнтӗ, паллах, япаласем илсе, паллах. Эпир батальон Атӑлпа пӗрле пулнӑ чухне Оренбург ҫӗрӗ ҫинче эпир вӗсене каларӑмӑр. Чӑваш наци конгресӗ халӑх ӗҫӗпе эсир ӑҫта, эпир сирпе пӗрле, сире пулӑшатпӑр, сиртен айкӑра тӑмастпӑр тесе. Шанас килет пирӗн халӑх, пирӗн ентешсем ҫак концерта килсе курасса, пӗрле пуласса. «Янратӑр юрӑ чӗрере» концертра патриотла юрӑсем пулӗҫ. Сцена ҫине «Ҫавал», «Дуняша» ансамбльсем, Егор Матвеевский, Елена Бриз тата ытти артистсем тухӗҫ. Ҫак ырӑ кӑмӑллӑх концертне йӗркелес шухӑш Алена Силпин мӑшӑрӗпе Олег Максимов Савельевпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Вӑл та ҫар ҫынни. Ҫак концертпа хамӑрӑн салтаксене, хамӑрӑн арҫынсене малалла та ҫавӑн пек мӑнаҫланма, савӑнма тесе ҫавӑн пек ӗмӗтленме вӗсене малалла ҫӳлелле ҫӗклесе пырас килет. Мӗншӗн тесен вӗсене пулӑшас килет. Вӗсене вӗт унта анчах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пек ырӑ концерт туса кӑтартас килет сире, куракансене. Килсе курӑр, хаваслӑн кӗтетпӗр.